Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir köfte tarifiyle geldim. Sadece 100 gram kıymayla yapmış olduğum, günün her öğünü tüketebileceğiniz harika bir lezzet. Misafir sofralarını, gün sofralarını süsleyecek muhteşem bir tarif oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine klasik su bardaklarıyla 1 su bardağı köftelik ince bulgurumu alıyorum. Aşağı yukarı 1,5 su bardağı kadar kaynar suyumla ıslatıyorum. Üzerini kapatıp 15-20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bu tarifimi ben 1 su bardağı ince bulgurla yaptım. Siz daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla köfteler elde edebilirsiniz. Evet, üzerini çıkana kadar suyumu ilave ettim. Ağzını kapatıyorum ve 15-20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Evet, bu şekilde köftelik bulgurum yumuşamış görüyorsunuz. Ve köftemizi yoğurma işlemine geçiyorum. Bulgurumuzun üzerine 1 çay bardağı irmiğimi ekliyorum. Ben bu tarifim için 1 adet yumurta kullandım. Yumurtamı da ilave ettikten sonra şöyle yemek kaşığının ucuyla yarım yemek kaşığı kadar domates salçasını ekliyorum. Ben baharat olarak birer çay kaşığı olacak şekilde tuz, karabiber, kimyon ve kırmızı toz biber ilavesi yaptım. Her zaman söylediğim gibi baharat miktarını ve çeşidini damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 150 gram kıymamı da alıyorum. Üzerine dolu dolu 2 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Ve köftemi yoğurma işlemine başlıyorum. Köftemiz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız arkadaşlar. O yüzden oldu bittiye getirmeyelim. Ben aşağı yukarı 3-4 dakika bu şekilde yoğurdum. Köftemizin dağılmaması için çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekmektedir. O yüzden şöyle 3-4 dakika kadar güzelce yoğuralım. Evet, köftelerimi yoğurdum. Kıvamı bu şekilde oldu ve hiç bekletme yapmadan göz kararı parçalar koparıp bu şekilde şekillendirip tabağıma alıyorum. Elime yapışma olmaması için yanıma almış olduğum sudan yardım alıyorum. Böyle parmak uçlarımı ve avuç içimi ıslatıyorum. Köftemi yuvarlarken elime yapışmamasını sağlıyorum. Bütün köftelerim bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bütün köftelerimi yaptım, hazırladım. Bu şekilde 1-1,5 litre kadar suyumu tencereme aldım, kaynattım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekledim ve kaynamış olan suyuma köftelerimi ekliyorum. Ben köftelerime 2 yemek kaşığı un ekledim arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Köfteleriniz çok yumuşak olursa üzerine tekrardan yarım yemek kaşığı kadar un ilavesi yapabilirsiniz. Tüm tarifimde olduğu gibi bu tarifimi de bütün püf noktalarıyla vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Evet, ocağımın büyük gözünü kullandım fakat orta derecede açtım. Çok kısık ateşte kaynatmayalım arkadaşlar. Orta ateşte kaynaması kafi. Bu şekilde 5 dakika haşlamaya bırakıyorum. Köftelerim haşlanırken ben de sosunu hazırlıyorum. Tavamın içerisine aşağı yukarı 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum. Üzerine dolu dolu 1 yemek kaşığı tereyağımı ilave edip erimeye bırakıyorum. Eriyen tereyağımın üzerine ezmiş olduğum 2 adet büyük diş sarımsağımı ilave ediyorum. Erimiş olan yağımda şöyle bir çeviriyorum.
Çok fazla kızarmasına izin vermiyorum. Şöyle 5-6 saniye kavrulması yeterli. Kavurmuş olduğum sarımsakların üzerine 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçasını ilave ediyorum. Tekrardan güzelce kavrulmaya bırakıyorum. Ocağımın altı kısık arkadaşlar. Evet, güzelce domates ve biber salçamı da kavurduktan sonra üzerlerine baharat ilavesi yapacağım. Yine her zaman söylediğim gibi baharat miktarını ve çeşidini damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben yarım tatlı kaşığı karabiber ve yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Siz acılı seviyorsanız pul biber ilavesi de yapabilirsiniz. Evet, salçamı güzelce kavurdum. Baharatlarla buluşturdum. Kavrulmuş olan salçamın üzerine köftemin haşlanma suyundan bir kepçe alıyorum. Tekrardan güzelce karıştırıp salçalarım eriyene kadar sosumu kaynatma işlemine devam ediyorum. Pişmiş olan sosumun üzerine şöyle bir tutam kadar ince kıymış olduğum maydanozumu ilave ediyorum. Tekrardan şöyle güzelce karıştırdıktan sonra haşlanmış olan köftelerimi sosumun içerisine alıyorum. Bu köftelerimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi akşamdan yapıp sabahtan haşlayıp tüketebilirsiniz. Hatta bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp aynı şekilde pişirip gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Gerçekten görüntüsüyle, tadıyla, kıvamıyla inanın muhteşem bir lezzet oldu. Günün her öğününde tüketebileceğiniz harika bir lezzet. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, köftelerimi sosumla buluşturdum. Bu şekilde çok hırpalamadan güzelce karıştırıyorum. Ve karıştırmış olduğum köftelerim servise hazır. Evet, köftelerimi servis tabağıma alıyorum. Görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir lezzet oldu. Ben bu şekilde tüketmeyi tercih ettim. Siz dilerseniz üzerine sarımsaklı yoğurt ilavesi de yapabilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Sarımsaklı yoğurt da çok güzel yakışıyor açıkçası. Evet, bu şekilde servis tabağıma alıyorum köftelerimi. Köftelerimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz, asla dağılmayan harika bir tarif oldu. Siz köftelerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.